Ырлӑх-сывлӑх сунатӑп сире, хаклӑ ҫыннӑмӑрсем. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Игорь Поручиков. Паян Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн черетлӗ 29-мӗш сессийӗ ӗҫлерӗ. Унӑн ӗҫне Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Кун йӗркинче виҫӗ ыйту. Анчах чи пӗлтерӗшлисенчен пӗри пирӗн республика прокурорӗ пулма ҫӗнӗ ҫынна, Рязань облаҫӗнче ҫав ӗҫре тӑрӑшакан Сергей Легостаева ҫирӗплетни. Чӑваш Республикин прокурорӗ пулма пирӗн депутатсене пӑхса тухмашкӑн Сергей Легостаев кандидатурине Раҫҫей Федерацийӗн генеральнӑй прокурорӗ Юрий Чайка сӗннӗ. Сергей Легостаев 2007 ҫултанпа Рязань облаҫӗн прокурорӗнче тӑрӑшать, юридици наукисен кандидачӗ, Раҫҫей тава тивӗҫлӗ юристӗ тата Раҫҫей хисеплӗ прокуратура ӗҫченӗ. Чӑваш депутачӗсем ӑна республика прокурорӗн должноҫне тивӗҫлӗ тесе шутларӗҫ. Патшалӑх Канашӗн черетлӗ сессийӗнче парламентарисем ҫавӑн пекех мировой судьясен ҫӗнӗ кандидатурисене тишкерсе ҫирӗплетрӗҫ. Чӑваш Республикин Адвокат палатин ҫумӗнчи квалификациллӗ комисси членӗсене суйларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Евгений Анисимов. Ҫӗрпӳ районӗ иртнӗ ҫул тӗш-тырӑ тухӑҫӗпе республикӑра иккӗмӗш вырӑн йышӑннӑ. Кунта кал-кал ӗҫлесе пыракан предприятисем те сахал мар. Кӑҫал вара пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртмен ҫӗр лаптӑкӗсемпе ҫине тӑрса ӗҫлемелле пулать. Районта иртнӗ ҫула пӗтӗмлетнӗ май кӑҫалхи плансем пирки те калаҫрӗҫ. Ҫӗрпӳ район вӑйлӑ район, пултаруллӑ район. Ҫыннисем те маттур, ҫыннисем те ӗҫчен. Шанса тӑратӑп. Тавтапуҫ. Йывӑрлӑхсене пӑхмасӑрах ӗҫлекен ҫын йывӑрлӑха яланах ҫӗнтернӗ вӑл. Ҫав йывӑрлӑхсене кӑҫалхи ҫул ҫӗнтерсе ҫулталӑка йӗркеллӗ вӗҫлессе. Ҫӑкӑр ҫиес теекен ҫӗр чӗлхине вӗренет теҫҫӗ халӑхра. Ҫӗрпӳсем пӗлтӗр тӗш тырӑпа пӑрҫа йышши культурӑсене 40 пин ытла тонна ҫапса илнӗ. Ҫак кӑтартусемпе вӗсем республикипе иккӗмӗш вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Аш-какай туса илессипе те тухӑҫлӑ ӗҫленине палӑртмалла. Ку енӗпе Ҫӗрпӳ беконӗ предприяти ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. Анчах та районта уйрӑм хуҫалӑхсене тытса тӑракансен шучӗ чакнӑ. Ку енӗпе ҫӗрпӳсен тӑрӑшса ӗҫлемелле. Ҫӗрпӳ районӗ ҫулсерен капӑрланса пырать. Кунта ҫӗнӗ микрорайонсем, социаллӑ объектсем хута кайнине те палӑртмалла. Халӑх хуҫалӑхӗпе экономика объекчӗсене ҫӗрхӳ ейӳрен хӳтӗлес тӗллевпе Ҫӗрпӳ хули ҫывӑхӗнче хӳтӗлев дамбисене туса хуни те пысӑк ҫитӗнӳ. Халӑх сывлӑхне сыхласси тата упрасси пӗрремӗш вырӑнта. Спорта аталантарма патшалӑх пысӑк тимлӗх уйӑрать. Раҫҫей спорт мастерӗ, Европа тата тӗнче чемпионки, Олимпиада вӑййисенче кӗмӗл медаль илме тивӗҫнӗ спортсменка Олимпиада Иванова ячӗпе хисепленекен стадион уҫнине те палӑртмалла. Чурачӑк салинче футбол стадионне уҫнӑранпа сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыракансен шучӗ самай ӳснӗ. Ҫӗрпӳсен кӑҫал пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртме ҫӗр лаптӑкӗсемпе ҫине тӑрса ӗҫлемелле. Вӗсен лаптӑкӗ 960 гектара ҫитнӗ. Халӑхран сӗт пуҫтаракан предпринимательсем юлашки вӑхӑтра чӗр тавар ҫуллӑхӗпе кӑмӑлсӑр. Чылайӑшӗ ӑна шывпа хутӑштарать-мӗн. Малашне сӗт пахалӑхне ӳстерес тӗлӗшпе сӗт ҫуллӑхне тӗрӗслеме пуҫлӗҫ. Районта пурӑнакансем хӑйсене кӑсӑклантаракан ыйтусене республика Пуҫлӑхне тӳрремӗнех пачӗҫ. 2013 ҫулта нумай хваттерлӗ ҫуртсене юсанӑ. Анчах та халӑх строительсен ӗҫ пахалӑхӗпе кӑмӑлсӑр. Ҫӗрпӳ больницин ача-пӑча уйрӑмӗ вара юсав ӗҫӗсене кӗтет. Апла пулсан Ҫӗрпӳсен 2015 ҫулта тӑрӑшарах ӗҫлемелле. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Марина Рябцева, Сергей Рябчиков. Шупашкарти хӑш-пӗр автобус маршрут схемисем улшӑнчӗҫ. Пӗрремӗш, иккӗмӗш, саккӑрмӗш, 12-мӗш, 26-мӗш номерлӗ автобуссем урӑх ҫулпа ҫӳреме пуҫларӗҫ. Шупашкар администрацийӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, пуш уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнчен хула автобусӗсем ҫӗнӗ маршрутсемпе ҫула тухрӗҫ. Вӗсем Финн айлӑмӗ, Радужный, Ҫӗнӗ хула, Сад, Алькеш, Кӑкшӑм микрорайонсем тӑрӑх кайӗҫ. Пӗрремӗш номерлӗ автобус Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнчи Трактор виҫӗ чарӑнуран Ҫурҫӗр-Хӗвеланӑҫ районӗнчи университет тӑрӑхне Ленинла Комсомол урамӗ витӗр кайӗ. Унта халӗ Кӑкшӑм микрорайон хӑпартаҫҫӗ. Иккӗмӗш автобус Алькешри Роза Люксембургран Шупашкарӑн тӗп урамӗсем витӗр тухса хулаҫум автовокзалне ҫитиччен кайӗ. Саккӑрмӗш автобус Кӑнтӑр-Хӗвеланӑҫ районӗнчи Чернышевский урамӗнчен Ҫурҫӗр-Хӗвеланӑҫ районӗнчи университета ҫитӗ. Ҫак маршрут Финская долина микрорайонта пурӑнакансене меллӗ пулӗ. Пурте анлӑ усӑ куракан 12-мӗш номерлӗ автобус Садовый пӗчӗк районта Зоя Яковлева, Иван Франко, Аркадий Гайдар урамӗсенче пурӑнакансемшӗн меллӗ пулӗ. Асӑннӑ транспорт Геннадий Айхи чарӑнуран Ҫӗнтерӳ паркне ҫити ҫӳрӗ. 26-мӗш автобус Ҫӗнӗ хула тата Радужный микрорайонсене ҫыхӑнтарӗ. Хула пуҫлӑхӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, маршрутсемпе пассажирсене Чӑваш автотрансӑн хӑтлӑ автобусӗсем илсе ҫӳрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова. Ҫанталӑк ҫуркунне енне кайсан ҫул юсамалли тапхӑр пуҫланать. Шупашкарти коммуналлӑ хуҫалӑх управленийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫул ӗҫченӗсен пуш уйӑхӗнче кӑна 2380 тӑваткал метрлӑх лаптӑка юсамалла пулать. Ирхине тата каҫхине сывлӑш температури улшӑнса тӑнипе асфальт ҫурӑлать, путӑк-шӑтӑк та тупӑнать. Ҫулсене йӗркене кӗртмешкӗн сахал мар вӑй та, укҫа-тенкӗ те кирлӗ. Шупашкарта ҫак ӗҫсене пурнӑҫламашкӑн акционерсен Дорекс обществи пикеннӗ. Кашни кун виҫӗ бригада 170 тӑваткал метрлӑх ҫурӑлнӑ лаптӑксене саплать. Вӗсем ҫак ӗҫре шӗвек асфальт хутӑшӗпе усӑ кураҫҫӗ. Хальлӗхе тӗп хуламӑрта пурӗ 1232 тӑваткал метр лаптӑк сапланӑ. Вӑл шутра сивӗ асфальт-бетон материалпа усӑ курса 584 тӑваткал метр лаптӑк юсанӑ. Шӗвӗ асфальт-бетонпа 648 тӑваткал метр. Палӑртса хунӑ ӗҫсене ҫак уйӑхӑн юлашки кунӗсенче вӗҫлеме шантараҫҫӗ. Республика тӗп хулинче виҫҫӗмӗш хут рабочи профессисен ҫумне ҫӗклес тӗллевпе йӗркеленӗ Чӑваш Ен чемпионачӗ пырать. Унта хутшӑнакансем валли ятарлӑ вӑтам професси пӗлӗвӗ паракан тӳрех тише вӗренӳ заведенийӗ хӑйсен алӑкӗсене яриех уҫрӗҫ. Сум конкурса хутшӑнакансене апатлану технологийӗн тата транспортпа строительство техникумӗсенче, экономикӑпа технологи тата электромеханика колледжӗсенче ӑшшӑн йышӑнчӗҫ. Электромеханика колледжӗнче акӑ хӑйсен пулас профессине электротехника отраслӗ ҫыхӑнтарас кӑмӑлли ӑва пуҫтарӑнчӗҫ. Кунта шӑпах электрооборудование монтаж тума электромеханика никӗсӗн ӑслайӗсене вӗрентеҫҫӗ. Колледж директорӗ Алексей Судленков ҫакнашкал конкурссем рабочи профессисен сумне чӑннипех ӳстерессе шанать. Паян пирӗн промышленность предприятийӗсене вӗсем питӗ кирлӗ-ҫке-ха. Сӑмах май, Чӑваш наци телерадиокомпани те рабочи профессисен сумне ӳстерес ӗҫе хӑйӗн тӳпине хывас тӗллевпе республика чемпионачӗн информаци партнерӗ пулса тӑчӗ. Ҫак хускатнӑ темӑна малалла тӑсатпӑр. Республика чемпионачӗн программипе плитка тата кирпӗч тӗрӗс хурассипе ҫамрӑк маҫтӑрсем Шупашкарти транспортпа строительство техникумӗнче ӑмӑртаҫҫӗ. Кашни ӗҫ профессийӗнче хӑйӗн уйрӑмлӑхӗсем пур. Каменщиксемпе плитка хуракансен ӗҫӗнче пӗтӗмпех тӗрӗс тума пӗлмелле. 18 ҫултан пуҫласа 21 ҫулчченхи ҫамрӑксен ӑсталӑхне йӑлтах кунта тӗплӗ тӗрӗслеҫҫӗ. Икӗ кунта 20 сехет хушшинче тӑватӑ ҫамрӑкӑн кирпӗч хурса чӳречесем хушшинчи стена валли ҫаврака тата трапециллӗ аркӑллӑ конструкци купаламалла. Конкурса хутшӑнакансен ӗҫне эпир сакӑр критерипеле хаклатпӑр. Пӗрремӗш критерийӗ – кирпӗч конструкцийӗн тӑршшӗпе сарлакӑшӗсем конкурс ӗҫӗпе пӗрмай пулмалла. Кирпӗч конструкцийӗ ҫине пӑхсан унӑн хитрелӗхне, таса ӗҫленине тата ытти критерисене те хакламалла. Конкурс условийӗсем стройкӑри условийӗсемпе пӗрех. Конкурса хутшӑнакансем керамика кирпӗчпеле, известь растворӗпеле ӗҫлеҫҫӗ. Плиткӑпа ӗҫлекенсен те ӗҫ хӗрӳ пырать. Яшсен чӑваш тӗррине сӑнлакан ӳкерчӗк хумалла. Йывӑрлӑхӗ вара асӑрханса каснинче, мӗншӗн тесен плитка ванма пултарать. Ҫак чемпионатра хутшӑнни ҫамрӑксене малашне, паллах, питӗ усӑллӑ пулӗ. Ма килӗшет плитка хума. Ку профессипе малалла ӗҫлеме шутлатӑп. Ӗҫлемест пулсассӑн та килте ремонт тума е ҫурт хӑпартмашкӑн отделка тума ҫавах кирлӗ пулать. Ӗҫе хитре туса пырсан ӑста маҫтӑрсем пулса ҫитсе ҫак каччӑсене кирек ӑҫта та хапӑл тусах йышӑнӗҫ. Ӗҫ профессине вӗренни питӗ усӑллӑ. Вӗренӳ министерстви те техникумсемпе колледжсене тата та нумайрах ача вӗренме каймалли ҫинчен палӑртать. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Андрей Спиридонов. Пӗтӗм тӗнчери театр кунне халалласа наци библиотекинче Тутарстан халӑх артисчӗн Празат Исанбетӑн куравӗ уҫӑлчӗ. Экспозицире театр ӗҫченӗн пурнӑҫ тӑршшӗпе спектакльсенче вылянӑ сӑнарсен пуххи. Празат Исанбет Раҫҫей тата тутар халӑхӗн асӗнче чылай спектакль вылянӑ сӑнарсемпе тата режиссер ӗҫӗпе палӑрса юлнӑ. Ҫур ӗмӗр ытла Празат Накиевич Камал ячӗллӗ Тутар патшалӑх академи театрӗнче ӗҫленӗ. Тутар, вырӑс тата ют ҫӗршыв хайлавӗсенчи нумай сӑнара сцена ҫине кӑларнӑ. Вӑл тӑрӑшнипе 70 ытла спектакль кун ҫути курнӑ. Муса Джалиль, Тартюф, Банкрот спектакльсем халӑха ытларах тӗлӗнтерсе килӗшнӗ. Пирӗн чӑваш театрӗ те тутарсемпе туслӑ. Пултаруллӑ ҫынна чысласа курава тутар тата чӑваш театрӗсен выляканӗсем, ӗҫченӗсем, искусствоведсем самаях килнӗ. Паллах ӗнтӗ, ку пирӗн тутар театрӗ, артисчӗсем, художникӗсем, режиссерӗсем пирӗн чи ҫывӑх туссем. Чӑваш театрӗпе тутар театрӗ тахҫанах туслӑ. Пӗр-пӗрин патне ҫӳретпӗр курма, фестивальсенче пӗр-пӗринпе тӗл пулатпӑр. Искусство чӗлхи вӑл чӗрӗ чӗлхе, уйрӑмах театр чӗлхи. Ҫавӑнпа та ку выставка та, паллах ӗнтӗ, хамӑрӑн икӗ халӑх хушшинчи туслӑха ҫирӗплетме пултарать тесе шутлатӑп эпӗ. Кунта сӑнӳкерчӗксем, декорацисен эскизӗсем, Прозат Исанбетӑн пурнӑҫӗнчи ытти интереслӗ самантсем нумай. Вӑл художник ӗҫӗпе те палӑрса юлнӑ. Ытларах юлташӗсене сӑнлакан кулӑшла ӳкерчӗксем ҫырма юратнӑ. Чӑваш театрӗн ӗҫченӗсем тутарсем патне хӑнана вара Хусана Пӗтӗм тӗнчери тӗрӗк чӗлхе театрӗсен Навруз фестивальне кайӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Татьяна Леонтьева, Андрей Спиридонов. Тин кӑна тӗнчипех писатель кунне уявларӗҫ. Шупашкарти Ҫеҫпӗл Мишши музейӗнче ӑна халалласа литература каҫӗ иртрӗ. Унтах чӑваш ҫыравҫисене те асӑнчӗҫ. Ҫеҫпӗл Мишши музейӗнче ҫыравҫӑсен кунне вуннӑмӗш ҫул паллӑ тӑваҫҫӗ. Кун ҫинчен ҫак ҫуртра хӑй вӑхӑтӗнче пирӗн ҫулӑмлӑ поэт та шухӑшланӑ. Музее шкул ачисемпе вӗрентекенсем, паянхи чӑваш сӑвӑҫисемпе ҫыравҫисем пухӑнчӗҫ. Малтанах пирӗнтен уйрӑлса кайнисене ура ҫине тӑрса асӑнчӗҫ, ҫурта ҫутрӗҫ. Уявӑн пӗрремӗш пайӗнче чӗрӗ ҫыравҫӑсем пурнӑҫран уйрӑлнӑ сӑвӑҫ-писательсене халалланӑ хайлавӗсене вуларӗҫ. Ҫеҫпӗл музейӗн хуҫисем пит тараватлӑ пикесем, тӗпчеҫҫӗ Ҫеҫпӗл пурнӑҫне, хаклаҫҫӗ сӑвӑҫӑн ӗҫне. Чӑваш ҫыравҫисем малтан ҫырса хӑварнӑ хайлавӗсем ҫав таранччен вӗсем пуян чӗлхеллӗ. Унта чӑвашла тӗрӗс вулама, чӑвашла тӗрӗс шухӑшлама тата тӗрӗс калаҫма вӗрентекен хайлавсем вӗсем. Халӗ вӗсенчен Константин Ивановран, Ҫеҫпӗл Мишшинчен, Илпек Микулайӗнчен, Яков Ухсай Яковӗнчен тата Петӗр Хусанкайран пирӗн вӗренмелли питӗ нумай. Туслӑ Павӑл Микула кайӗҫ ӗмӗрех шкула. Лайӑх юрри хунями, халӑх юрлать ывӑнми. Иккӗмӗш пайӗнче вара хальхи ҫыравҫӑсемпе сӑвӑҫсем хӑйсен хайлавӗсене вуласа пачӗҫ. Чӗрӗ писательпе курнӑҫни ачасемшӗн питӗ паха пулӑм. Кунта кашниех хӑйне килӗшекен сӑвва вулама пултарчӗ, Полина Константинова писательсен ячӗпе илемлӗ юрӑсем шӑрантарчӗ. Лидия Кузьмина хӑй вӑхӑтӗнче Чӑваш турккӑ лицейӗнче ӗҫленӗ, литература урокӗсене ытларах писательсене чӗнме тӑрӑшнӑ. Паянхи писательсен пурнӑҫӗ кам мӗнле пӗлет ҫавӑн пек ҫиле май пыраҫҫӗ пуль ӗнтӗ вӗсем. Мӗншӗн тесен вӗсен сӑвӑ ҫыраҫҫӗ-ҫыраҫҫӗ, кӗнекине хӑйӗн укҫипе кӑларас пулать, вӗсене укҫа тӳлекен никам та ҫук. Писатель-поэтсем вӗсем ытлашши пит пуян ҫынсемех мар. Вара унтан-кунтан укҫа тупса хӑш-пӗр чухне спонсорсем пулӑшнипе кӗнекесем ҫапах кӑлараҫҫӗ. Эпӗ Никита ятлӑ. Чӑваш произведенине вулатӑп. Ман шутпа пирӗн чӑвашла вуламалла, писательсене ас тумалла. Уява Лидия Сарине, Светлана Асамат, Раиса Сарпи, Левтина Марье, Нина Пӑрчӑкан сӑвӑҫсем пухӑнчӗҫ. Ҫак каҫсене ирттерни пирӗн культурӑна малалла аталанма, ҫӗнӗ ӑрӑва чӑваш литературин классикӗсемпе паллаштарма май парать. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Андрей Шоклев. Шупашкарти Петӗр Хусанкай керменӗнче «Эх, мӗнле хӗрарӑм» ятпа пултарулӑх конкурсӗ иртрӗ. Ӑна хула администрацийӗпе хӗрарӑмсен канашӗн пуҫарӑвӗпе йӗркеленӗ. Кӑҫал вӑл тӑххӑрмӗш хут иртрӗ. Мероприяти хӗрарӑмӑн обществӑри пӗлтерӗшӗпе ҫемье хаклӑхне ӳстерет. Жюри йышӗнче республикӑн Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем тата организаци ертӳҫисемпе ӗҫченӗсем пулчӗҫ. Председательне Шупашкар хула пуҫлӑхне Леонид Черкесова суйларӗҫ. Уява уҫнӑ самантра Леонид Ильич Шупашкарта чи илемлӗ хӗрарӑмсем пурӑннине пӗлтерчӗ. Хулари пӗтӗм арҫын ячӗпе хӗрарӑмсене пурнӑҫӑн нумай тытӑмӗнче лайӑх ӗҫленӗшӗн тав сӑмахӗ каларӗ. Ҫак ӑшӑ сӑмахсем ҫумне хулари хӗрарӑмсен канашӗн ертӳҫи Ирина Клементьева та хутшӑнчӗ. Конкурса Шупашкарти чи пултаруллӑ 11 чиперкке килнӗ. Вӗсем вӗренӳ, культура тата производство тытӑмӗнче ӗҫлеҫҫӗ. Ку маншӑн пӗрремӗш конкурс мар. 2013 ҫулта эпӗ Чӑваш Республикинче чӑваш чӗлхипе литература вӗрентекенсен конкурсӗнче ҫӗнтерсе Мускава кайма тивӗҫлӗ пултӑм. 2013 ҫулхи ноябрь уйӑхӗнче эпир Мускавран иккӗмӗш вырӑн илсе килтӗмӗр. Ҫавӑнпа ку маншӑн пӗрремӗш конкурс мар. Ку конкурса эпӗ пӗлтӗр те виҫӗм ҫулта пӑхнӑ. Ҫавӑнпа маншӑн ку тӗлӗнмелле интереслӗ, тӗлӗнмелле кӑсӑклӑ конкурс. Ҫавӑнпа та хам та кӑҫал хутшӑнас терӗм. Кӑмӑлпа хутшӑнатӑп. Манпа пӗрле ӗҫлеме кунта тӗрлӗ-тӗрлӗ. ушкӑнсем килнӗ. Хамӑр шкулти ачасем те тата агрегат завочӗн клубӗнчи ачасем те. Конкурс ӑнӑҫлӑ пуласса шанас килет. Пултарулӑх конкурсӗсенче хӗрарӑмсем кашни хӑйне евӗрлӗхне кӑтартрӗҫ. Сцена ҫинче анне, мӑшӑр, тус-юлташ, ӗҫтеш тата хӗрача сӑнарӗсенче пулса курчӗҫ. Кашниех пулӑшу ушкӑнӗ илсе пынӑ. Жюри членӗсен пӗтӗмлетӗвӗпе «Эх, мӗнле хӗрарӑм 2015» титула Светлана Григорьева тивӗҫрӗ. Вӑл Шупашкарти агрегат завочӗн керменӗнче художник-постановщикра ӗҫлет. Светлана конкурсра хӑйне хисеплекен амӑшӗпе арӑмӗ пек кӑна мар, ҫирӗп тӗллевлӗ те илемлӗ хӗрарӑм пулнине кӑтартма пултарчӗ. Ытти конкурсанткӑсем те титулсӑр юлмарӗҫ. Пурте дипломпа парнене, конкурс партнерӗсен сертификачӗсене тивӗҫрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Николай Яковлев. Мӗнех пирӗн кӑларӑм ҫакӑнпа вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе нумайлӑха сывпуллашатӑп. Хӑвӑра упрама, пӗр-пӗрне хисеплеме, юратма ырӑ сунатӑп. Пурнӑҫ пӗрре килет, ӑна ан манӑр чӑвашсем. Чипер юлӑр.